Oedd mam i'n gweud bod i ffili gwele, ond oedd e'n gigantic. Plorin, na be bydde Druid Welsh yn galw fe? Uwd mingin plorin. Dries i sgratio fe mas dan fyseddi, ond halodd ni fe i widi. Ni eisiau marw. Regional Auditions X Factor. Nawr, fi wedi gweld nhw'n dod bob blwyddyn ers fi'n fach, ond nes nawr o'n i'n meddwl dim ond troi lan, oedd da fi, tick o boxes. Ydi Cymelis yma? Odi. Mae'n wath i bawb arall fi'n gytre te. Fi wedi gofyn i Caryl Parry Jones am special lessons ar Sioma Canu. Tone deaf cerdd wedodd bod hi'n fantastic. To fel proper seren. Mae raglen radio i hi'n gyda hi a loads o CDs. Fi'n imagine o hi fel rhyw fath o Lily Allen Cymraeg. Neu Rihanna. Ond so hi wedi newid i enw ddi rhywbeth mwy snappy fel Carla Jones neu Carly P Jones. Fi'n siŵr bydd hi wedi gallu mynd yn bell. Do, mae'r Jones yn oce. Ond mae'r Parry'n tragic. A'r Welsh form of Caryl. Pan fi'n enwog, sa'n mynd i angofio le fi wedi dod o. Tos o Tom Jones ti angofio, mae fe dal ei siarad ac yn Valleys yn LA. A fel na fi'n mynd i fod, mynd ar lle gyda fi, lle fi mynd. A fi'n mynd yn bell.